Halo semuanya, balik lagi sama gue, Luis di Knangit Tech ID. Jadi baik lagi ya, ini udah mungkin sebulan lewat gitu nggak ada segmen pamer keyboard, dan sekarang adalah waktu yang tepat untuk melanjutkan segmen pamer keyboard. Jadi memang segmen pamer keyboard itu bulan lalu tuh nggak ada karena gue pribadi keteteran gitu, karena memang ada banyak schedule video yang mesti naik duluan, dan maka dari itu dan kalian juga mestinya paham gitu kan, karena kan gue ada beberapa kali nge-review produk dan biasanya tuh gue kadang suka terlambat dibandingkan dengan reviewer yang lain. Jadi karena keteteran, terus daripada ntar lama segala macam pamer keyboard juga malah nggak naik. Jadi di sini kemarin itu gue tuh sempat buka kayak lowongan magang gitu. Jadi kemarin gue buka lowongan magang, cuman ternyata ada satu teman gue yang mau lewat jalur dalam gitu. Jadi lewat jalur dalam, nah dia bilang udah gue aja yang jadi co-host gini gitu. Ya udah akhirnya, ya harusnya kan udah bisa nebak siapa. Jadi memang teman gue ini tuh sudah sebenarnya mengurus pamer keyboard ini dari sejak episode yang pertama atau episode 0 malah. Jadi dia yang sudah menyusun konsep dan bahkan scriptingnya juga dia yang ngerjain. Jadi sekarang udah saatnya dia yang meneruskan segmen pamer keyboard ini gitu, supaya gue ada teman juga sekarang kan di channel ini. Terus habis itu dia juga bisa bantu gue untuk bikin video supaya bisa lebih cepat lagi. Jadi langsung aja gue kenalkan. Come on. Monggo silakan perkenalkan diri Anda siapa, kenapa Anda masuk di sini tiba-tiba. Halo semuanya, nama gue Jonathan. Jadi selama ini gue yang bantu support sama Luis mengenai dari scripting, konsep, dan juga submisi untuk pamer keyboard. Dan seperti yang kalian tahu, karena sebenarnya Luis itu bukan keteteran, tapi dia sebenarnya tuh kepengen liburan. Jadi kalau misalkan nanti ada kerjaan review, semuanya bisa dikasih ke gue. Nah, jadi kalau misalkan seperti biasa, kalian kepengen tahu soal inspirasi atau setup keyboard yang kepengen jadi referensi buat build kalian bisa nontonin terus ke channel ini dan nontonin segmen pamer keyboard. Atau mungkin kalau kalian kepengen racunin teman-teman kalian bisa bantu submisi. Semua detailnya udah ada di link bawah. Dan jangan lupa untuk subscribe dan juga nyalain notifikasinya supaya gue sebagai anak magang bisa tetap magang di sini selamanya. Nih, sekalian deh guys, kan dia kan magang nih, jadi kalian kasih komen ya di bawah kira-kira ini anak tuh ada salah di mana, terus jangan galak-galak juga sama dia, oke? Jadi langsung aja masuk ke keyboard yang pertama. Setelah lumayan sering melihat banyak 60%, gue agak merasa senang melihat keyboard compact dengan layout yang berbeda. Keyboard ini adalah VX8 milik Jethro. Jethro sebelumnya sudah pernah join ke pamer keyboard episode pertama. Tapi kali ini Jethro ingin memamerkan koleksi keyboard keduanya. Ya tentu saja sudah melalui beberapa proses modifikasi. VX8 ini menggunakan switch Novelkey H1, di mana springnya sudah di-loop menggunakan Krytox 105 dan Krytox 205 untuk stem housing, dan ditutup dengan switch films dari TX. Stabilizer juga sudah di-loop dengan menambahkan mod Band 8. Jethro juga sudah mengganti casing keyboard ini dengan stek akrilik berwarna hitam yang senada dengan keycap Maxkey Black SA. Untuk memberikan sentuhan akhir, Jethro juga memasang artisan ikonik smiley Year of the Pig di bagian tombol escape. Jethro memiliki konsep untuk membuat sebuah keyboard monokromatik dengan keyboard VX8 yang satu ini. Switch H1 ini didapatkan setelah menginginkan beberapa switch seperti Alpaca, Gateron Black, namun akhirnya Jethro menemukan H1 dari marketplace. Sisanya menjadi proses melengkapi puzzle dengan keycap WOB, akrilik case hitam, dan juga hal yang lain-lainnya. Jadi kalau misalkan kalian udah gatel, berikut adalah hasil suara typing test keyboard Jethro. Dunia keyboard bisa menjadi milik siapapun, mau tua maupun muda. Dan bagi Navan, ini adalah keyboard yang menjadi pembuka gerbang untuk mengenal dunia custom mechanical keyboard. Navan mengemban VX5 sebagai keyboard keduanya, setelah sebelumnya keyboard pertamanya rusak dalam proses modifikasi switch. Switchnya menggunakan Gateron Brown yang sudah di-loop dengan Krytox 205 G0, dan di-loop bersamaan untuk cherry stabilizernya pada keyboard ini. Stabilizernya juga sudah diklip agar tidak terlalu berisik. Case dari keyboard ini masih stok, dan keyboardnya ditutup dengan keycap Sword ABS Double Shot dari Tehao, dengan kombinasi aksen Enter key dari Keypop. Navan melakukan modifikasi pada keyboard ini karena suaranya yang kurang nyaman ketika menggunakan Otemu Red bawaan dari VX5. Banyak modal dan ilmu yang digunakan untuk membuat keyboard ini datang dari pembelajaran otodidak dan internet dan komunitas. Karena PCB VX5 menggunakan hotshot soket Otemu, Navan perlu melakukan extra modding untuk switch 5 pin dengan memotong 2 taring plastik agar bisa kompatibel dengan keyboard yang satu ini. Buat kalian yang penasaran sama suaranya, berikut adalah hasil sound test keyboard Navan.
Kalau menurut kalian, keyboard OEM itu nggak bisa didandani dengan cakep atau menawan, mending kalian pikir lagi baik-baik. Karena Daxa M71 punya Juanito ini mencuri hati banget waktu gue lihat hasil submisinya. Juanito yang tadinya terbiasa menggunakan keyboard gaming, mendadak keracunan setelah menonton channel Crackitech ID. Juanito akhirnya memutuskan untuk membeli Daxa M71 dan menggunakan Gateron Milky Black dengan loop Krytox 205 G0 dengan deski film untuk film switch-nya. Case-nya juga sudah diganti dengan custom tofu acrylic case dari Terrascape dengan dilakukan repaint untuk warna yang lebih solid. Stabilizer-nya semua sudah di band-aid, seal tape, dan juga sudah di loop. Keycaps-nya ditutup dengan Taihao Choco Factory. Bahkan ada penambah artisan yang sayangnya Juanito tidak tahu detail pembuat dan nama artisan tersebut. Tapi intinya lengkap banget deh. Ada cerita juga di balik kegantengan keyboard yang satu ini. Juanito tadinya juga membuat modifikasi keyboard ini sebagai submisi untuk kompetisi modifikasi keyboard dari Rexus. Sayang sekali keyboard yang satu ini belum bisa memenangkan kompetisinya. Tapi menurut gua, keyboard yang satu ini menang di hati gua dan sangat cocok untuk menginspirasi kalian sekiranya kalian sedang mencari referensi modifikasi yang cakep dan juga menawan. Berikut adalah hasil typing test keyboard Juanito. Tidak semua orang bisa punya akses untuk bisa melakukan modifikasi dengan mudah. Itu tapi tidak menghalangi Samuel untuk memodifikasi TechWare TechAL yang satu ini. Keyboard ini merupakan keyboard mechanical pertamanya yang dimiliki bahkan jauh sebelum bergabung dengan komunitas keyboard seperti IMKG. Keyboard ini menggunakan Gateron Brown yang sudah di loop dengan Krytox dengan campuran Otemo Brown di F-Rose dan beberapa Gateron bervariasi di beberapa tombol lainnya. Case-nya sendiri juga sudah di repaint lengkap dengan plate-nya. Stabilizer-nya masih stok namun sudah di-clip, mod band-aid, dan juga sudah di loop. Untuk penutup, keycapnya menggunakan Taihao PBT Halloween dan arisan pup pada tombol escape. Samuel tinggal di Manado dan tidak semuanya dapat diakses dengan mudah, tetapi hal tersebut tidak membuat Samuel berhenti untuk mencoba modding. Keycap pun bisa didapat dengan cukup terjangkau karena didapatkan secondary marketplace. Logistik juga menjadi masalah karena kebanyakan barang yang bisa didapatkan ada di Pulau Jawa, dan ongkos menjadi masalah tersendiri. Tetapi dengan modding switch, berusaha looping sendiri, dan segala kesulitannya, Samuel masih senang dengan keyboard yang satu ini. Bahkan masih berminat untuk memberikan modifikasi lanjutan. Tapi buat sekarang, berikut hasil typing testnya buat kalian yang penasaran. Keyboard ini beda dari yang lain, karena keyboard ini menggunakan PCB yang cukup tidak umum. Ini adalah Oceano TG4X yang disusun oleh Arif. Menggunakan PCB board TG4X sebagai dasar, Arif membuat case akrilik yang manis dengan tepas cyberpunk yang matching dengan custom dashmat yang juga dibuat oleh Arif sendiri. Switch keyboard ini menggunakan Box White yang sudah di loop dengan Krytox 105. Stabilizer-nya menggunakan cherry clip-in dan ditutup dengan keycap KP Republic PBT Black on Black. Case-nya sendiri akrilik custom yang sudah dikomisi dengan logo Ocean yang merupakan username handle Arif. Bahkan Arif mengkomisikan sleeve casing yang setema dengan dashmat dan juga warna akrilik case-nya. Nama Oceano terinspirasi dari gabungan nama username Ocean dan Kanoe yang merupakan keyboard yang menjadi inspirasi dari desain akrilik case yang satu ini. Ini adalah keyboard 40% super compact yang tidak memiliki F-row, number row, sehingga ukurannya bisa dibilang sangat mungil. Tapi menurut Arif, menggunakan keyboard ini tidak sesulit yang dikira oleh kebanyakan orang. Buat kalian yang penasaran, berikut adalah hasil typing test keyboard Arif. Oke, jadi kurang lebih seperti itu ya episode pamer keyboard yang keberapa? Ke-6 harusnya. Harusnya ke-6. Oke, jadi kurang lebih seperti itu ya. John Max sudah membawakan pamer keyboard episode perdananya Doi di sini. Jadi ya seperti yang tadi udah gue bilang, karena John Max masih baru, silahkan monggo kasih masukan di bawah kira-kira bagusnya atau kurangnya John Max kira-kira apa gitu ya dalam membawakan konten nantinya gitu. Jadi gue mohon juga jangan galak-galak karena nih anak tuh gampang down gitu. Jadi ya jangan terlalu galak lah gitu sama dia karena masih baru. Jadi kurang lebih seperti itu, dan kedepannya juga John Max bakal
membantu gue gitu dari sisi semua konten-konten mungkin review dan mungkin konten-konten lain yang esai segala macem, dia akan bantu gue di sini. Jadi ya selama magang ini tolong supportnya buat kalian juga, buat John Mac kira-kira kasih masukan yang bisa membangun dia biar lebih jago lagi, oke? Biar tumbuh besar. Jadi gimana? Udah oke? Udah sip? Harusnya sih. Oke, jadi ya gimana pamer keyboard submisinya gimana? Jadi seperti biasa, kalau misalkan kalian pengen submisi, kalian bisa lihat semua linknya di bawah. Ada Google Docs yang udah nyampein bagaimana detail kalian bisa submisi keyboardnya. Dan perlu diperhatikan bahwa ada beberapa detail yang harus kalian ikutin, seperti taruh link, nama detail yang lengkap. Karena kalau misalkan detail-detail ini kalian nggak isi sesuai dengan yang kita suruh, itu nanti akan kita sortir dulu dan akan kita nggak prioritaskan. Gitu ya, jadi yang penting kalian bisa ikutin prosedur pamer keyboard kayak gimana supaya nanti kita milihnya juga lebih enak gitu. Dan ya gue rasa gitu aja dari kita berdua. Dan seperti biasa komen di bawah kira-kira gimana pendapat kalian soal konten ini dan keyboard yang tadi, serta masukan juga buat John Mac kira-kira kedepannya bagusnya kayak gimana. Dan ya seperti biasa like dan share video ini jika bermanfaat. Follow semua sosial media kami juga di Facebook dan juga Instagram, lalu join komunitas kami juga di Discord dan juga Open Chat. Dan ya gue sekian, gue Luis dan gue Jonathan. Sampai jumpa di video berikutnya.